nii , tere õhtust , minu nimi on Timo , kuidas on sinu nimi ? oled otse-eetris ? Minu nimi on Andres , helistan esimest korda . tere õhtust , Andres . tere õhtust , ma olen kõlaritest eemal , et ei kostaks uuesti . praegu on heli päris hea , jah . jaa , nii . Küsimus oli siis , kes on põlisrahvas meil , jah . jah . Mulle täna anti teada , et saab ka natukene nii-öelda saate teemat ja ma kuulasin , et saate teemat saab ka ise natukene nii-öelda suunata või kujundada . ja ma seon selle kohe selle küsimusega ka ära , et kes on siis põlisrahvas ja nimelt siis eile oli meil niisugune tähtis sündmus nagu taasiseseisvumise aastapäev on ju . 33 aastat . Nüüd aga reedel tuleb nagu selline tähtis päev nagu 23. august , mis on siis juba 35. aastapäev möödub siuksest tähtsast sündmusest nagu Balti kett. Ja 35 aastat tagasi siis oli paljud kindlasti teavad, kes vanemad inimesed on, et noh, kuskil 1 000 000 to 2 000 000 inimest kogunesid, võtsid kätest kinni, oli Pika Hermanni tornis programm, oli Eesti-Läti piiri ääres programm ja kindlasti ka Lätis-Leedus suuremad siuksed kõned, sõnavõtud ja räägiti siis Molotov-Ribbentropi paktist ja miks on see siis suur ebaõiglus ja miks peaks selle paktiga seonduvad nii-öelda protokollid puulutama õigustühiseks ja taas kuidas nüüd öelda omal maal tagasi suveräänsus, õiglus, vabadus, iseseisvus taas kuulutatama välja. Ja nüüd kui nüüd sa lugesid pika jutu, väga pika jutu ette, mul nüüd kõiki neid punkte nüüd käsitleda ei jõua, aga tollel ajal nagu oli see teadmine, mis on põlisrahvas nagu kõigil nagu siuke elementaarne, siuke iseenesest mõistetav asi, mida nagu noh, sa lugesid ka ette, et nagu Eestis ei ole ma ei tea, kelle see riiklik määratus on, et Eestis nagu ei olegi põlisrahvaid. Aga tollel ajal, kui luges ette tornist kõne Arnold Rüütter, kui luges õhtul kõne Edgar Savisaar, siis sellel ajal oli küll väga kõnedes sees on mainitakse põlisrahvaste enese määratus väga mitmed korrad, et on ikkagi meil on õigus sellele enesemääratlusele ja meil on õigus oma vabadusele, iseseisusele, iseotsustusõigusele ja kõik need asjad. Ehk siis, noh, kui praegu see on nüüd nagu siuke unarusse vajunud, et siis tuleks nagu seda need õiged asjad nagu uuesti üles leida siit ka väike üleskutse, et tulla taas reedel tähistama Balti ketti, et meil on ka selline kuidagi need Balti ketti ideed, mis tollel ajal olid, on ka täna väga aktuaalsed, kõik vabadus, isemääratus, õigus, väga palju kordi käis sul seal läbi ka see, mis ta nüüd oli, vaba informed consent on inglise keeles, ehk siis teadlik nõusolek. Jah, see informed consent, teadlik nõusolek, see käib seal väga, väga tihti läheb, noh, praktiselt, ma ei tea, kümneid, võibolla isegi rohkem kordi käib läbi. See informeeritud nõusolek, et igal pool on tegelikult vaja informeeritud nõusolekut ja siin meie selles, noh, nüüd samamoodi peeti meil ju Balti ketti, käisin ka ise 2021, jõikas suuremat ketti ja seal oli noh, selle teadliku vabatahtliku nõusolekuga ju otseselt ka asi seotud, ütleme nii, ehk siis
Natuke jooksis kokku, vaata, ma mõtlen, et... Jaa, rahulikult. Noh, need kõik teemad meil kuskilt midagi otsustatakse, keegi delegeerib mingisugust otsustusõigust, kelleltki pole nõusolekut, kelleltki pole luba küsitud, ehk siis need see vaba informeeritud nõusolek, et see peaks meil olema nagu enne kõike siuke igal pool esile tõstetud, see oli isegi see vaba teadlik nõusolek on isegi Nürnbergi, mis ta on, meditsiini protokollid või mis see on, 10 tükki või noh, kui nii-öelda juutide ja kes seal, keda seal natsid hakkas oma hukkas peale seda toimusid siis Nürnbergi protsess. Nürnbergis siis peeti kohut nii sama sõdurite üle kui ja väejuhtide üle, kui, kes siis kuritegusid korda saadeti, kui ka meditsiinikurjategijate üle, siis seal olid igasugused ja võeti vastu siis, et ei tohi ka nii-öelda inimkatsetusi korda saata. Seal oli, noh, huvitavad punktid olid veel sul seal, et põlisrahval võib olla üldse oma, noh, ravimtaimed, meditsiin, kõik meil on see täna ju nimetatakse nii-öelda uhuuteaduseks, et eks siis igasugused varsti on, noh, põdrakanep, mis meil on, päevalilled, kõik, mis on nii-öelda küüslauk, kõik, mis nii-öelda ei käi selle suure farmaatsia tõestusega kokku, et see on noh, nii-öelda uhuuteadus, aga siis me kuulutamegi taas välja, et meie oleme need põlisrahvad ja see on ju tegelikult, see ei ole väga keeruline ettevõtmine. Aga mis see põhi eesmärk ikkagi mul oli täna, et kutsuda inimesi üles taas kogunema Balti keti teele 35. aastapäeva puhul, mis ma ka Läti Leedut mainisin, et neil on see kuidagi see mälestamine, selle kuupäeva mälestamine kuidagi rohkem nagu veres, et Eestis kuskil 10 aastat tagasi, no siis oli 25 aastat, no 25 aastat on siuke nagu ka siuke tõsisem juubel, et 35 aastat on siuke vahepeal, et võib-olla 30 aastat taga, aga nagu Eestis tegelikult seda noh, taasiseseisvuspäeva nagu tähistatakse suurelt, aga Balti ketist nagu nii väga nagu ei taheta minu mõelest nagu suures meedias nagu teadagi, sellepärast, et tunda on, et need on natukene sellised ohtlikud ideed ikkagi selle praeguse võimu, praeguse valitsemistiili suhtes ka, et see enesemääratlemisõigus, vaba suveräänsus, igasuguste, noh, nii nagu oli toona, MRP vastasus, minu mõelest väga siuke analoogne nähtus on noh, igasugused lepingud, mis meil tänapäeval noh, lüüakse 75 aastat salastatud täiesti siukestele, noh, isegi mitte, noh, polegi mingit informatsiooni mingisugusel lepingul see, nagu, aga lüüakse 75 aastat peale üles, et keegi ei tohi Riigikogu liikmed seda kuskil edasi rääkida ega midagi, et see on noh, kujunenud natukene selliseks juhtimistiil on selliseks absurdiks, nagu ma olen küll noor mees, mina olin ka esimesest Balti ketidega, siis ma olin 2 aastana, ma olin koos vanematega ja ma olen olnud nüüd eelmine aasta käisin, iga aasta on Eesti-Läti piiripunktis ta mis ta täpne nimetus on Lilli Urgundi või midagi siukest. Seal, kus et läheb Eesti piir, seal on iga aasta väike siuke kontsert kavaga ja rahvatantsijad ja ka see aasta algab õhtu kell 6 juba hakkab seal. Et kellel on huvi, tulge sinna. Kellel, kes on kaugemalt Tallinnast ja kus ei taha tulla, et tulgu lähimasse punkti, kus algne tee läbi läheb. Viljandi, Rapla, Türi, võtke väike punt kokku ja teeme väikse keti ja mälestame ise. Et meil need võimud nagu ei taha siukest asja nagu mälestada, miski pärast tundub.
aga kui sul on nüüd jah, ise endal küsimusi. Ja, et mis see koht on, kui inimesel nüüd huvi siin tekib, kus kohas seda informatsiooni on, mõni koduleht või? Informatsiooni, kui oled Facebooki kasutaja, ega väga palju siukseid informatsiooni saab mõidu ka, kui võtta lahti, kui see Lilli Urgundi piiripunkti üritus pakub huvi, siis kindlasti on Sakala Postimees, seal on mingisugune lugu. Seal on küll väga mingi siuke kaks lauset võibolla, aga kindlasti ma arvan, et äkki nad võibolla panevad ka pikema loo nüüd mingisugune, kas täna ommel, et ega viimane minut on siin ka. Aga muidu on Facebookist otsige Baltic Way 35 või siis Baltic Et 35 ja ürituste alt. Ehk siis seal on üritatud see algne kett, seal on Leedu muusiumi algse ketti kaart, aga ta on siuke suur kaart. Et aga võtta muidu oma punt, oma sugulased, oma tuttavad ja lihtsalt lähim punkt, lähim linn, kui tahta rohkem rahva rohkemas kohas ikkagi siuke korralik kett moodustuks, siis Rapla, Viljandi, Karksinuia. Aga muidugi siit ka, ma saan aru, et Sakala Postimehes lugu ilmub või ilmus juba ja infot saab... Seal on ja. Praegu hästi väike, siuke kaks lauset, seal on selles mõttes niimoodi, on mingisugune Viljandi päevakava 23. augusti kohta. Ja siis on seal päevakavas paar lauset. Ehk siis seal on need Karksi nuiast vist väljub buss piiri poole kuskil pool tundi varem äkki, pool kuus. Aga muidu üritus ise, nagu rahvaüritus võiks ise olla ikkagi siit algupärane, nagu kell 7. Et kuskil pool tundi inimesed autoga varem kohale tulevad, ilusti rivvi võtavad, et siis kuskil 15 minutit nagu algsel ketil kell 7-7 kõik käest kinni. Kuskil 15 minutit nagu algsel ketil ja näoga ida suunas, läänepoolsel teeserval, autod jätta idapoolsesse teeserva ja mis siis veel? Ohutult vaadata oma lapsed ei jookseks tee peale, sellepärast, et sealt piiripunktist sõidab ka siukse sajaga ikkagi rekkad läbi sõidavad, et ja seal see Lilli tee, Lilli Karksi nuia tee on küllalt siuke sinka vonka, et S-kurvid ainult, et enne kõik ohutus, enne kõike vaadata, et kui alati on see ka, et vanemad jäävad seisma autoga, lapsed kohe uks lahti, et kuskilt auto ei tule, et enne kõike muidugi ja enne kõike ohutus. Ja, aga ma, Andres, ikkagi sulle võibolla ka siit soovitus, et mina ise ei ole juba ammu Facebooki kasutaja ja on palju tuttavaid, kes sealt riburada pidi lahkuvad, et võibolla oleks mõtekas edaspidi mõelda ka seda mingit sorti oma koduleht või eraldi seise või üldse. Aga jah. Aga mõte on ka tegelikult selles, et tegelikuses see võiks kujuneda ka siukseks suuremaks igaaastaseks ürituseks. Sellepärast need ideed on ju tegelikult aegumatud. Samamoodi nõuti igasuguse üle otsustamise, kuskil otsustusõiguse delegeerimise kaugele Moskvasse. No nüüd paljud mõtlevad, et see on nüüd kuskil mujal läänesse otsustusõigus. Ja igasuguse salatsemise, igasuguse otsustusõiguse äraandmise, et see haakub, minu meelest vähemalt see haakub vägagi teemasse, et põlisrahvaste siuke ja toona olid kõned, põlisrahvaste ette taha, põlisrahvaste enese määratlusõigus, rüütel täpselt siuksed laused ütleb Pika Hermanni tornis ja jaa, aga ma saan sulle soovida ainult jõudu selle ürituse korraldamisel, nagu ma aru, ega sa üksi vast seda kõike ei tee, eks seal on meeskond taga ja... No
Ei, no ikkagi põhimõtteliselt on see praegu niimoodi, et iga üks on korraldaja, kes tahab infot jagada ja inimesed jagage infot, kes vähegi, kel vähegi võimalik, kutsuge sõbrad, tuttavad, sugulased, et ikkagi oleks asi, oleks korralik asi. Ja paljud kuskil Tallinnas mõtlevad, et noh, nüüd tuleb mingisugune kümmekond inimest, et mis ma siin seisan ja enne kõike võtta julgus kokku. Ehk siis seisan, noh, ei ole ju palju tahetud 15 minutit sükkest seismist ja võtta endale mõttesse, et seisan õige asja eest kas või üksi. Kas või üksi õige asja eest. Ehk siis, noh, ei saa, lööme siit, nagu laul ütleb, nagu Tõnis me laul ütleb, on jälle aeg selg sirgu lüüda. Ja, aga ole hea, sa, ma ei tea, kas sa jääd saatet kuulama või mitte, aga ole hea, pane siia YouTube'i kommentaaridesse ka siis Facebooki leht selle ja, informatsiooniga siis. Aga suur tänu ja. Sulle, Andres, ja... Ja suur tänu sulle ka, kantsid võimalus. Ja, ilusat õhtut. Kõike head. Ja. Teile hea. Ja see on vähim, mis ma teha saan. Tegelikult tuli jah päeval info, et selline üritus on tulemas. Ma pean ausalt tunnistama, no võt, see on see, et ei ole sotsiaalmeedia inimene ja ei teagi kõike, mida inimesed siis korraldavad või millega tegelevad.